Zoo siab ntau os, hnub no yog ib hnub zoo hnub zoo nyoog os ib tsoom phooj ywg. Tsis tas li los thov txim rau ntawm tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Peb ib tsoom me niam txiv uas nej paub kuab paub tshuaj, thov txim rau nej nawb, vim tsob tshuaj no ces kuv twb muab nws qhia ib zaug ua ntej lawm. Tiam sis muaj ib txhia ces nws hais tias muaj coob leej ntau tus nug tuaj tias ua li cas kuv ho tsis tsom tus sab yeeb dawb es muab ob tug coj los ua ke es nej thiaj li paub no. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws thiab cov uas nej caum caum kuv tshooj YouTube es nej ho pab txhawb kuv tshooj YouTube thiab cov uas nej ho tau nug tsob tshuaj ob yam tshuaj los mus kho mob taub hau raug hnub tes hnub taw no, hnub no nej ob peb leeg thov thov txog rau kuv tias kom rov los thaij dua tus tshuaj sab yeeb dawb thiab rau nej paub no. Kuv tsis muaj lub sij hawm hlo li es hnub no kuv thiaj mus nrhiav tau tus sab yeeb dawb coj los thaij huv tib si rau hauv no es ib tsoom me phooj ywg uas nej muaj mob taub hau es nej ho tau thov thov txog rau kuv los hnub no kuv muab lub me siab dawb paug coj los mus qhia rau nej lawm nawb. Es nej sawv daws caum caum, caum saib mus thiaj paub es saib thaum pib mus txog thaum kawg nej thiaj paub hais tias yog siv li cas zoo li cas tiag tiag li nawb. Tsob tshuaj no ces yeej hais kiag hais tias nws yeej zoo tshaj plaws li, kuv yeej kawm muaj kws tshuaj los li cas lawm os, kuv yeej them nqi tshuaj huv si rau tus tswv ntawd na. Tus tswv ntawd nws yog kuv ib tug niam tais, yog peb cov pog lawm tab sis nws tsis nyob rau lub ntiaj teb no lawm na, peb tus niam tais no na. Nws qhia yam no thiab ho tseem tshuav ib yam thiab, nws hais mas muab cov no coj los qhwv tag rau, yog hais tias ntxim laub ces haj yam zoo, yog tias tsis ntxim laub no no ces ho mus muab dua lwm tus no mas nws kam qhia cov tshuaj mob taub hau raug hnub tes hnub taw no, nws qhia peb yam rau kuv na. Kuv thiaj muab tsob no coj los tham li no, nej ib txhia ho nug nug hais tias kom kuv rov muab thaij dua rau nej pom, vim nej tsis pom tus sab yeeb dawb es zoo li cas. Thiab muaj ib tug no yog niam Nom Vaj Thoj los yog li cas no, me niam tais, koj yeej qhia tshuaj tshaj plaws, kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug niam tshuaj niam neeb zoo heev thiab no. Koj nug kuv tias ua tsob tshuaj no ne, ua kuv muab lub npe hu li cas no no ces kuv qhia rau koj hais tias tsob tshuaj no kuv mus kawm ntawm tus kws ces nws hu tias yog tshuaj uas mob taub hau es nplooj, liab qab nplooj es tshuaj mob taub hau no kho cov leeg ntshav uas mob saum yus taub hau ces coj los kho taub hau no mas nws hu tshuaj liab qab nplooj no xwb nawb. Tsis paub nej ib txhia niam txiv cov uas paub kuab paub tshuaj nej ho seb nej ho yuav hu li cas los nyias hu raws lawm nyias ho, kuv tus xib hwb qhia kuv ces nws qhia li ntawd xwb os. Ces ib tsoom me phooj ywg, nej muaj muaj mob es nej thiaj nug nug los kuv ua siab dawb paug es kuv muab qhia kom tag nrho rau nej. Leej twg ho muaj mob raug hnub tes hnub taw li kuv hais li os, kuv piav mob ntawd los nej ab tsib coj mus siv na. Siv tus no tag yog nws ntxim ces nws yeej ntxim, yog tsis ntxim nej ho sau ntawv rov qab tuaj es tshuav ib tug uas coj los mus xyaw ib yam nkaus tim tib yam kua mis li ntawd xwb thiab os. Es nej ho sau sau ntawv tuaj es kuv ho muab qhia rau nej coj mus kho seb nej puas zoo na. Vim tej kuab tej tshuaj no ces peb cia tsis tau rau hauv peb lub siab os, cia rau hauv ces nws yuav tsis muaj twg kawm, peb muab yam twg siv rau. Yog hais tias nws ntxim nws zoo lawm ces xab maim ziag no ces peb yuav tau muab tham tawm los mus rau sawv daws. Es koj muab cia rau hauv twj ywm yam twg zoo ces koj muab cia nws tsis zoo dab tsi ntxiv na. Peb yuav tsum muab tham coj los mus qhia rau tej me tub me nyuam sawv daws kom tus uas nco txog hais tias ub, cas muaj mob ntev luaj no tsis nco qab txog lawm. Tus no twb hais li no, peb sim ho muab coj sim seb no. no coj los pab pab cawm tib neeg, coj los kho tib neeg kom sawv daws nyob kaj nyob nquag kuv ib tsoom me phooj ywg. Tsis tag li los cov uas nej nug nug rau kuv caum caum kuv tshooj YouTube ua ntu zus, nej pab txhawb kuv tshooj YouTube thiab na, nej pab đăng ký rau kuv thiab es kuv tseem tshuav ntau ntau yam kuab yam tshuaj tseem ceeb kuv yuav coj los tham na. Cov uas mob plawv es no lawv twb tias mus Haj Nuaj los lawv kawg hloov xwb los lawv kuj tuaj kuv kuj kho zoo ntau tus lawm thiab os ib tsoom phooj ywg. Nej txhob ho siab deb os, leej twg muaj mob li cas ces nej ho sau ntawv tuaj no kuv ho qhia qhia nej, nej ho mus ua li seb nej puas zoo na. Kuv hnov nej ib txhia tham mas nej muaj muaj mob plawv, plawv tsis muaj zog li no tab sis kuv tsis tau qhia rau nej os. Yog leej twg muaj mob ces nej sau ntawv tuaj rau kuv es kuv mam li qhia nej nawb. Yog tham txog lub ncauj plawv rua tsis muaj zog, nws zuaj cov ntshav tsis muaj ceem, nws tsis muaj zog zuaj cov ntshav khiav tsis zoo ces nej txhob ua siab deb os. Cov no ces nws yeej los sis yog tus hum ces yeej noj txog ob tug txog peb tug qeeb ces nws yeej hnov nws lub hauv siab sib zoo lawm na. Li ntawd tsob no ces kuv qhia li no rau ib tsoom me phooj ywg na, cov uas nej nug nug na, nej sawv daws nug nug hais tias niam tij, koj muab tus tshuaj uas no sab yeeb dawb coj los thaij rau peb paub no, tam sim no kuv yuav thaij rau nej paub na, tus sab yeeb dawb zoo li no na. Tus sab yeeb dawb ces yog tus no ib tsoom phooj ywg. Tus sab yeeb dawb nws zoo li no na, nws tsw tsw. Tus no mas nws yog ib tug tshuaj uas coj los qhwv tau tej mob ib yam li mob raug los nws qhwv yeej zoo ho. Cov uas mob mob ko taw es mus ua teb dej noj los sis av noj ko taw mob mob khaus khaus o o ntawd nej ua cas los tsis zoo ces nej mus de tus no, nws los sij zoo thiab na. Nej de tus no coj los rhaub es nej muab nej txhais taw coj mus tsau rau thaum nej yuav rhaub tau, nej muab nws tsaug kom huv tshaj plaws ho nej ntxuav nej txhais taw kom huv tshaj plaws li, es nej rhaub kom npau npau, nej muab cia kom nws txias zog ntxim li nej yuav tsij tau nej txhais ko taw mus tsau, nej mam tsij nej txhais taw mus tsau rau hauv lub phiab. Nej muab nws tsau thawj thawj zaug ces nej muab uas nej tsau tag ces nej maj mam muab cov dej ntawd tsi saib mas nej yeej pom cov xuab zeb, muaj ib co xuab zeb mas nws yeej los ntwm nroo ntws rau hauv qab phiab na. Mas cov mob mob ko taw no mas yog nws muaj xuab zeb thiab mas tus tshuaj no nws muaj peev xwm mus tom mus cab tau uas cov xuab zeb uas noj ntsawm koj tej nkhib taw ntawd los huv tib si na. Nws yeej zoo kawg li os ib tsoom phooj ywg, zoo tshaj na. Tus no zoo ntau yam heev thiab os, tus sab yeeb no na. Tus sab yeeb uas coj los tim tus tshuaj liab qab nplooj uas mob taub hau coj mus kho cov leeg ntshav na yom, raug hnub tes hnub taw na yom. Ces nws yog tsob no thiab tsob no na, tsob no nyob teb chaws twg los nej yeej paub. Tsob no mas nws tsis tshua muaj rau tom tej hav zoov hav tsuag, tab sis nyob raws tej ntug zej ntug zos, tej me qab vaj tsib taug mas nws muaj ntsis nyiam nyob raws li ntawd na. Tus no mas nws, peb teb chaws Yob Laj no ces xyov luag tej hu li cas ho, peb ces peb hu ua tus sab yeeb dawb no na, tus no na. Tus no hu ua tus tshuaj sab yeeb dawb no, es nws tsw tsw na. Nws tsw tsw es ib yam li thaum tib neeg nws raug mob raug qe zeb tej ces luag tej laus thiaj xij nyiam muab tus no coj los rho mob na yom. Ces tus no coj los tsoo na, de tus no. Dab qhia ces kuv yuav qhia kom meej meej rau nej thiaj paub coj mus siv na ib tsoom phooj ywg na. Nej de tus no ces nws lub ntsis loj loj ces nej de peb lub xwb os. Nej de peb lub xwb, tiam sis tus tshuaj liab qab nplooj uas yuav mus kho cov leeg ntshav no na yom, Tus no no ces nej de tsib lub ntsis na. Peb Hmoob hais tias peb kho mob ces peb txhob de plaub thiab peb txhob de rau no na. Peb de tus no tsib lub ntsis, ho peb de tus no peb lub ntsis na. Peb lub ntsis ces koj coj los mus xws li cov uas nws yeej siv tshuaj ntsuab tag li mas nws yeej muaj nws ib lub tais uas zoo li Hmoob cov uas cos na yom, coj tuav cov tshuaj no. Tab yog nej tsis muaj nej muab tsoo los kuj tau. Muab nws no tsoo tsuag tsuag kom mos nyoos ces muab tus no peb lub ntsis thiab tus me tshuaj no tsib lub ntsis coj los sib tim na. Es coj los tsoo mos mos ces koj tsev neeg ntawd los yog luag tej nraud los yog muaj cov uas poj niam coj me nyuam mos uas haj tseem muaj muaj mis ntawd ces koj mus thov li uas cov khob uas haus haus cawv na yom, ib khob na, ib khob puv nkaus yog muaj mob them them lawm na. Ib khob puv nkaus ces koj coj los do tsuag tsuag rau ces xyaw cov tshuaj no ua ke ces koj muab cov tshuaj no coj los, yog nws mob txias txias li no ces koj muab nws coj los mus xwv kom uas sov so, koj mam li muab npuab rau koj lub taub hau qhov mob mob ntawd. Ho yog tias nws mob kub kub li no ces koj cia li muab tsoo tsuag tsuag do xyaw kua mis coj los npuab nkaus rau, ces nws txias txias li ntawd ces nws cia zoo ces ntaug zus ntaug zus ces nws cia ntaug ces koj tsis nco qab xyov tes nws zoo thaum twg los na. Ho yog hais tias los koj ho tsis, koj mloog es nws mob txias txias li no no ces cov uas muaj qhov cub ces nws yeej yuav muab qhwv nplooj nws yeej ua tau os, tab sis ib yam li cov uas nws tsis muaj qhov cub na yom, ces nws yuav tau muab cov tshuaj ntawd na qhwv kiag ib lub hnab tuiv npoov ces koj muab rau ib qho dej rau hauv lub npeb nka ces koj muab nws pov rhees rau, koj rau hluav taws rau ces qhib hluav taws rau kom uas qhov dej ntawd sov so kub lug. Ces qhov tshuaj sov lawm thiab ces koj mam li muab coj los npuab rau koj lub taub hau na. Vim nej ib txhia nej tau nug nug ob peb leeg lawm os. Kuv tsis muaj lub sij hawm los mus nrhiav tus sab yeeb no na, nws zoo no tab nws tsis muaj, kuv tseem mus nrhiav nrhiav thiab kuv thiaj nrhiav tau na. Li no ces kuv mus nrhiav kuv mus dam ib ceg coj los txhos xyaw qhov no, kuv tham nej thiaj paub tseeb no, kuv kam mus nrhiav deb deb thiab kuv thiaj mus nrhiav tau ces no coj los txhos rau ntawm no kuv qhia nej li na. Ib tsoom me pheej ywg sawv daws, cov nej mob mob taub hau ces nej yeej yog, yog leej twg mob lawm los ces leej twg thiaj li kho siab thiab leej twg thiaj nco tej tshuaj uas yuav los kho yus lub taub hau no xwb na. Ho yog tias cov lawv tsis mob ces lawv yeej tsis paub thiab lawv tsis nug. Yeej paub tias cov nug ces yeej yog cov mob lawm no na. Ces nej ab tsib coj mus kho na. Nej coj tus no, ob tug no coj mus sib tim thiab ib khob kua mis coj los mus sib tim qhwv, yog tias zoo lawm los no no ces cia li, yog tias tsis zoo tseem tsis hum them thiab nej hu tuaj kuv tseem qhia dua ib tug coj los rau nej. Cov uas nej nug nug ko, es yog nej leej twg muaj mob no ces ho hu tuaj es kuv mam ho qhia lwm tus rau nej qhwv thiaj tsheb puas zoo na. Es tsoom me pheej ywg, peb los sib ntsib li no xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm tshooj na, sawv daws noj qab nyob zoo os.